Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík mac 2018, cúkkurbaror hóbor. Ze hóborgán niki Dhaka Tribunor torfóttun mozlúm Rohingyar mutalek 40 lákor uore foijjonto Rohingya mozlúm koum decór baire bútore asé, Allah pake fottí ekzonoré sóiyi salamot rakók. Ar hás gorí mor torfóttun dile Bangladecór State Minister MD Muhammad Sheri Alam sáfor torfóttun kessú hotá hoó asé. Hás gorí Rohingyar mutalek, Rohingyare Bormar modde wafes dibo hoódde híyanor mutalek ekkán hotá hoó asé. Myanmar on board with UNHCR. Bormalla bóli ana UNHCR dal bona giyé Rohingyare Bormar modde wafes dibo hoódde híyanor uore UNHCR Bormalla bóli dal boni zaibo. UNHCR ó fúañti ana táka zaibo Rohingyare dibo hoódde híyanor uore. Bangladecór State Minister torfóttun ar ekkán hotá hoó zar, joldi tú joldi uggwá repatriation Bormar modde wafes dibo hoódde híyan muckilotor mabala boni fare. Ar muckilotor mabala híyanor uore sólibálla za foribó, ze niki Rohingya ókkolore joldi tú joldi Bormar dedde óite gile onekkán muckilot óibo, ar muckilotor híyanor uore sóliyó za foribó. Bormar hókumote lasottún razi óiye, Bormar hókumote razi óiye UN loi fúañti, UNHCR loi fúañti ana mozlúm Rohingyare Bormar modde wafes dibo hoódde híyanor uore UNHCR loi Borma loi agreement óiye de híyan zana giyé de híyanor uore Bangladecór zobinor, Bangladecór State Minister Muhammad Sheri Alam sáfor torfóttun hotá hoódde hondilla hoilé Bormar hókumot loi, Bangladecór hókumot loi mozlúm Rohingyare dibo hoódde híyanor uore UNHCR dói fúañti táki ana Rohingyare diya zaibo Bormar. Bangladecór Minister MD Muhammad Sheri Alam sáfor torfóttun ekkán statement toiyar gorá giyé. Bangladecór State Minister torfóttun ekkán statement toiyar gorá giyé, ze niki Bangabondhu hoódde internationalor uggwá meetingor modde bicíbbare muijja thaimor modde híyanor uore temek gorá giyé, hódbonti gorá giyé, montu aibó de, zibá niki Islamic Stateor uggwá group asé, zibá niki OIC. Bosór ibár modde 40 baror thaimor May macór modde uggwá OICr boithók óibo de híyanor uore Bangladecór State Minister Sheri Alam sáfor torfóttun ekkán hotá hoó giyé de híyanor zana giyé, zibá niki 29 taríkor thaimot bicíbbare duijja uggwá meeting soillé de héçe, hás gorí Rohingyar mutalek. Oen ze thaimot niki August fusár loge OICr uggwá bicíbbare meeting gorá giyé Bangladecór zobin International Conference Centeror modde Bangladecór State Minister Sheri Alam sáfor torfóttun ekkán sual juab gorá. Bormar hókumote mozlúm Rohingya ókkolore Bormar modde hoñtte loi zaibo híyanor mutalek sual foida goijjé de héçe Bangladecór Foreign Minister Muhammad Sheri Alam sáfor torfóttun hotá hoódde hondilla hoilé híyan Bormar hókumote zanibo de, Bormaye zanibo de, híyanor mutalek añí juab di no fariyum. Bormar hókumote mozlúm Rohingya ókkolore hoñtte loi zaibo, hon torika loi loi zaibo híyanor mutalek sual juab goijjé de héçe Bangladecór Foreign Minister hotá hoódde hondilla hoilé híyanor mutalek añí juab di no fariyum, híyan Borma zane en hoiyé na hotá hoiyé de híyano buzá. Ar ekkán hotá hoó zar, over 1.8 million Rohingya refugee, becót 1 millionottú aró 10 lákor uore foijjonto Rohingya refugee, yar age bout deri foijjonto ógiyoi 1 millionor uore foijjonto Rohingyare hódbonti gorá giyé. Bangladecór State Minister Sheri Alam sáb, Sheri Alam sáfor torfóttun hotá hoiyé de híyano zana. Añárar dece ki goijjé, razi óiye na uggwá deal goijjílam, uggwá physical Bangladecór hókumot loi, Bormar hókumot loi añára uggwá, duni decór razi óiye na uggwá Rohingyare loi zaibálla deal goijjílam de híyanor mutalek hotá hoódde hondilla hoilé yar 2 mac goto ógiyoi goi, zibá niki mozlúm Rohingyare Borma wafes dibálla agreement goijjíl de híyanor uore. Mozlúm Rohingyare loi zaibo hoódde mabala híyan ehón aijjó cúru no. Híyanor mutalek añára perecani, ocánti noói. Borma hókumot loi, Bangladecór hókumot loi mozlúm Rohingyare loi zaibálla bóli agreement goijjíl de híyanor mutalek aijjó honó loi zar honó ekká ham no. Híyanor mutalek añára perecani nái. Ar ekkán hotá hoódde hondilla hoilé Rohingya ókkolore joldi tú joldi Bormar modde wafes dibo hoódde híyanor ekkán mabala óit fare de híyanor uore song gorí za foribó, ze niki furafuri mabala hól gorí na Rohingyare Bormar modde wafes diya zai. Yíanor uore hotá hoó zar, progress has been slow. Becottú hom loi bec loi, ze niki homottú bec, becottú hom. Ze niki honó ekká mabalare aste aste torki gorí ana, ar ekkán sóiyi rasta bábe tuar, ze niki hom hom gorí cúndor gorí torki gorí na, aste aste báfi sindi na, bála torika loi ekkán torika gorír. Añára Rohingya ókkolore sahara diya giyé, insaniyotor dil loi na Rohingya ókkolore añára modot goijjí. Tarare insaniyot hísabe sahara diya giyé. 8,032 Rohingya at the last OIC foreign minister. Ekkán hotá hoó giyé, hás gorí 8,032 zon Rohingyare ekkán sorong gorá giyé Rohingyare loi zaibálla bóli. Ziyánore niki OIC Foreign Minister meeting on February 2016 for their repatriation. February 16 tarikor modde mozlum Rohingyar loi zaibálla, rastro 32 zon Rohingyar loi zaibálla uggwá list goijjílam de híyan loi OIC r meeting or modde hotá hoil de híyano zana giyé. Time or modde íbar time ot abaró dui lombor bar babote arekkán list gora giyé, saron zaiya gora giyé. The minister added, Bangladecor minister or torfóttun hotá hoódde híyano zana. Ekkán sóiyi bábe bála torika loi mocuwara gora zaibo. Abar dui lombor second list or modde Rohingya ókkolore hon torika loi hók loi right loi na Rohingyar cántir sáte Bormar modde di faijjum híyanor mutalek Bangladecor State Minister MD Mohammad Sher Alam tar torfóttun OIC r sual juwabor modde hotá hoiyé de híyano zana giyé. Ar hás gorí joldittú joldi Rohingyare dibo hoódde híyan ekkán mabala óit fare de híyanolla, mabala híyanore sóliye za foribó, ziyán naki mabala híyanore furafuri hól gorí na Rohingyare Bormar modde wafes diya zaibo buli hoiyé na Bangladecor State Minister MD Mohammad Sher Alam sáfor torfóttun aziya hotá hoiyé de híyano zana giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya.